Fim hawm txog peb tsoom Hmoob sawv daws, kuv yog Nom Mis Vwj. Kuv yuav tham txog lub ntsiab lus hais tias peb Hmoob puas yuav los sib koom tau ib tug kev cai ntseeg los yog ib tug dab qhuas. Ua ntej thaum kuv yuav nkag rau lub ntsiab lus cia kuv los txhab txhais me ntsis txog ntawm ntuj niam teb txiv me ntsis tso kom sawv daws txhom tau lub ntsiab. Ntuj niam teb txiv ces yog lub ntuj thiab daim av. Muaj ib txhia kuj hu tias niam ntuj txiv teb no los kuj yog ntuj niam teb txiv ib yam. Ho hu tias tus tswv tsim noob neej no los yog ntuj niam teb txiv. Hu tias poj saum yawm saum no los yeej yog poj yawm los yog ntuj niam teb txiv. Rau qhov qhov no mas yog qhov Hmoob hu qub tshaj plaws los mus lawm vim tias thaum ub Hmoob hais tias lub ntuj puag thaum ub ntawd tseem nyob qis qis ces nim no ntuj niam teb txiv nyob qhov nyuag ntawd xwb no na, nyob ze ze ntawd xwb no na, ces lawv thiaj hu tias poj saum yawm saum xwb no na. Ces yog ntuj niam teb txiv ib yam nkaus thiab os. Ho hu los tias niam thiab txiv no los yeej yog ntuj niam teb txiv. Ho hu tias tswv ntuj no los yeej yog ntuj niam teb txiv no na. Ho cov uas qhov txawv no mas piv hais tias nim no cov ntuj niam teb txiv cov tub txib uas nyob rau tshooj ntuj nim no hauv nruab nrab no na, los ntau tshooj ntuj hauv nruab nrab no na, es ntuj niam teb txiv cov tub txib ntawd, es peb hu tib lo hu tias niam txiv roj ntsha ntawd na. Es muaj ib co kuj hu tias cov ntawd hu niam thiab txiv no puas yog tus tswv ntuj no, kuv muab ib nyuag clarify rau sawv daws hais tias yog hais tias tus tswv ntawd los qhia txuj ci rau kuv na, ok, ces kuv muab tus tswv ntawd hu ua niam thiab txiv rau kuv tau na, es kom sawv daws thiaj li tsis nkag siab. Piv txwv hais tias kuv nim no yog ib tug neeg paub paub tshuaj es kuv teev ib lub thaj rau niam nkauj Kav Yeeb thiab txiv nraug Kav Yaj nkawd es nkawd yog tus tswv uas los qhia tshuaj rau kuv na. Es piv txwv tias tag kis yuav muaj ib tug neeg tuaj thov tshuaj ntawm kuv ces hmo ntawd nkawd twb qhia hais tias muaj tus neeg yuav tuaj thov tshuaj ntawm koj, koj muab yam tshuaj no rau xwb ces zoo no na. Es tus uas nws los qhia tshuaj ntawd rau kuv uas yog niam nkauj Kav Yeeb txiv nraug Kav Yaj nkawd, es nkawd yog tshooj ntuj uas nim no uas peb hu tias niam txiv ntsuj plig no xwb los kuv hu tau nkawd hu ua niam thiab txiv rau kuv no na, vim tias nws yog tus uas los qhia txuj rau kuv no na. Es kom sawv daws nkag siab li no, tsis txhob confuse li no na, ok, txhob confuse na, ok, es sawv daws nkag siab. Ntxiv mus no kuv los nkag rau lub ntsiab lus hais tias 18 xeem Hmoob los koom ib txoj kev ntseeg puas tau? Qhov no nej mam li teb nej, vim hais tias nyias muaj nyias kev xav. Vim peb Hmoob lub sij hawm no peb saib lub xeem tseem ceeb tshaj plaws, peb tsa peb lub xeem no mas nto ntuj plaws, nrov ncha ntws. Yog li ntawd peb yuav tsis kam los koom los yog yuav nyuab, vim hais tias lub xeem no yog ib lub loj, thiab qhov kev cai dab qhuas tias koj pab kuv pawg no mas yog ib qho loj, mas nyias mam li teb nyias hais tias los koom tau thiab tsis tau. Tiam sis li cas los puas chawj cia kuv los tham nim no peb tshooj ntuj no rov qab rau peb tsoom Hmoob sawv daws kom peb nkag siab qhov no, es yeej yooj yim xwb es tsis nyuab, es seb peb Hmoob puas los sib koom tau. Tshooj ntuj thib ib uas peb ntseeg ces yog niam txiv roj ntsha. Niam txiv roj ntsha ces yog kuv niam kuv txiv yug kuv, kuv pog kuv yawg yug kuv niam kuv txiv, kuv pog koob yawg koob yug kuv pog thiab kuv yawg. Cov no ces peb hu tib lo hais tias niam txiv roj ntsha no xwb na, ces cover tag nrho lawm xwb os. Peb tsis los mus tuav npe zees li nim no peb tseem nyob qhov qub niam txiv poj yawm no. Piv txwv hais tias kuv muaj ib pluag noj es kuv yuav npws laig txog nim no peb cov niam txiv poj yawm no na, ces kuv tsuas hu tib lo hais tias niam txiv roj ntsha los noj los haus pov hwm pov yawm no xwb ces tag li no. Hu tib lo hais tias niam txiv roj ntsha no xwb ces nws cover koj xeem Lauj, xeem Yaj, xeem dab tsi los puam chawj, 18 lub xeem ces include tag nrho na, los tau koom tag nrho los ua ke na, ok. Tag nrho peb cov xeem los koom tau ua ke tag nrho. Tsis cais leej twg li, peb hu tib lo hais tias niam txiv roj ntsha no xwb ces koj niam koj txiv koj pog koj yawg ces koj cov poj yawm ces los koom tau tag nrho kuv li los. Kuv tsis cais koj cov poj yawm li lawm na. Ho koj muaj noj muaj haus ces koj hu tias niam txiv roj ntsha no xwb ces txawm hais tias kuv niam txiv poj yawm los koom tau koj tag nrho no na. Qhov no ces yog qhov peb sawv daws los koom tau tib tug dab qhuas no na. Yog yav tas los lawm, peb hu peb tej poj tej yawm ces peb hu tuav npe nkaus xwb ces lwm leej lwm tus yeej los koom tsis tau li os. Ces nyias muaj nyias pab, nyias muaj nyias pawg, koj muaj koj dab, kuv muaj kuv qhua na, los sib koom tsis tau na. Ces yog li ntawd ntuj niam teb txiv txoj cai hais tias ntuj niam teb txiv tsis cais leej twg, tiam sis Hmoob cais Hmoob xwb no na. Mas kom peb sawv daws los siv tib lo, thaum mus tuav cov laus npe lawm, peb cia li siv tib lo hais tias niam txiv roj ntsha no xwb ces peb 18 xeem Hmoob no cov poj yawm los koom tau ua ke tag nrho rau sab nruab yeeb. Thaum sab nruab yeeb sib koom tau, lawv sib haum xeeb sib koom tau lawm ces peb sab yaj ceeb no, peb txhua txhua xeem sab yaj ceeb no yuav tsum txawj sib hwm, yuav tsum txawj sib haum no na. Yog sab nruab yeeb twb tsis sib haum, es peb sab yaj ceeb yuav ua cas sib haum tau no na. Theem ob, yog cov ntuj niam teb txiv cov tub txib na, uas peb Hmoob yeej hu ib txwm hu, es thaum twg es nim no cov laus los mus fiv ib lub yeem es lawv pheej hu txog cov ntawd na. Cov ntawd ces peb hu tias niam txiv ntsuj plig no xwb os. Es ntuj niam teb txiv muab qhov yooj yim rau peb es kom peb txhob mus tuav lawv npe na, yog peb yuav mus tuav kom tag lawv npe ces ntshe yuav siv sij hawm ntev thiaj li yuav tuav tag lawv cov npe. Es cov tub lag tub lig es twb tsis paub, tsis txawj ua neeb es lawv yuav ua cas los hu tau cov npe ntawd? Yog hais tias ntuj niam teb txiv tsis muab lub npe hais tias niam txiv ntsuj plig no ces lawv tag nrho lawm na. Ok, ces peb teev hawm cov niam txiv ntsuj plig no ces lawv pov puag peb na. Yav tas los lawm mas xws li niam nkauj kav yeeb txiv nraug kav yaj mas peb muab hu yog cov dab qus xwb os. Tus no twb yog ntuj niam teb txiv tus tub tus ntxhais xa me tub me nyuam rau peb, tab sis peb muab lawv hu ua dab qus xwb na. Es thaum lawv xa me nyuam rau peb ces peb mus pauj nraum zoov xwb, peb pauj tsis tau hauv tsev li na. Yog li no cov no yog niam txiv ntsuj plig, yog ntuj niam teb txiv cov tub txib na. Peb teev hawm lawv cov no na, ib co nyob rau hauv ntau lub npe hauv yog cov muaj muaj hwj chim thiab es nim no peb ib txwm cov laus hu hu txog lawv na. Cov no los pab peb thiab na. Es peb niam peb txiv ces nim no yog niam txiv roj ntsha xwb na. Yog tus dab ntuj fav lam twg loj tshaj peb niam peb txiv, muaj hwv cheej tshaj peb niam peb txiv ces peb niam peb txiv tsis yeej tus dab ntawd na, ces tus dab ntawd yuav tsum los txov tau peb os. Tiam sis ntuj niam teb txiv cov tub, nim no cov uas nim no niam txiv sab ntsuj plig no na, peb teev hawm lawv lawm na. Lawv yog cov muaj txuj muaj ci siab tshaj cov dab ntawd lawm ces lawv los tiv thaiv tau peb thiab lawv los tsis ti peb no na. Ho tus muaj lub hwj chim loj tshaj plaws ces yog theem peb ces yog ntuj niam teb txiv uas yog tus tswv tsim noob neej uas peb hwm tus thib peb na. Ces yog thaum peb tsis paub hu cov nruab nrab, peb tsis paub hu peb niam peb txiv los peb cia li hu tias ntuj niam teb txiv los pov puag kuv, kuv muaj li no lawm no xwb ces tag nrho peb txheej ntuj los pab yus tus neeg ntawd lawm na. Yog li no thiaj li tsim nyuab rau peb, es tsis tas nim no tus txawj tsis txawj los yeej hu tau peb lub npe no na, niam txiv roj ntsha, niam txiv ntsuj plig, ntuj niam teb txiv. Peb lub npe yooj yim no xwb, ces nim no tau lawv tag nrho cover peb txheej ntuj tag nrho los pov puag peb lawm na. Ho lub sij hawm thaum peb npws laig los peb tsuas npws laig peb diav mov xwb os. Peb npws laig ib diav mov rau niam txiv roj ntsha xwb na, ces tag nrho peb cov niam txiv roj ntsha los koom tau tag nrho. Peb npws ib diav rau niam txiv ntsuj plig xwb, ces cov niam txiv ntsuj plig ntawd los koom tau tag nrho. Ces peb npws ib diav rau ntuj niam teb txiv tus tswv tsim noob neej xwb no na. Ces peb npws laig sai sai xwb os, twb tsis tau 1 nas this os, li peb plaub second xwb os, hauj lwm twb tiav lawm na. Ok, es thiaj li tsim nyuaj rau peb yuav los mus coj nim no kev cai nim no nyuab nyuab no na, es yooj yim li no xwb. Yog li ntawd nej mam xav hais tias yooj yim npaum no peb cov poj cov yawm los sib koom tau, es peb thiaj li yuav sib haum xeeb no, nej puas pom qhov no yog ib qho yog thiab? Yog hais tias sab nruab yeeb es tej dab tej qhua ntawd sib cais npaum ntawd es koj muaj koj cov es koj niam muaj npaum no, npaum no txim npaum no li ub npaum no li no na, cov no ces lawb tag nrho lawm na, tsis siv txog tej no li lawm. Es los siv txog qhov ntawm no xwb yog qhov muaj zog tshaj plaws, peb Hmoob thiaj li yuav los mus sib koom tau sib haum xeeb tau no. Es nej puas pom lub ntsiab lus kuv tham no thiab nej txhom puas tau thiab? Ntxiv mus no yuav tham txog qauv laj txheej kev siv txog ntawm kev cai dab qhuas ntawd, yuav tsis tham tas tas tab sis yuav tham nyob nyob los yog luv luv xwb kom sawv daws txhom tau lub ntsiab xwb no na. Hu plig ua plig tsis muaj nphau vij nphau swv. Lub keeb tiam ntuj niam teb txiv no dawb huv pib lub zero rov qab los rau peb ua neej keeb tiam tam sim no lawm na. Es xyoo no xyoo 25 ces peb mam, nim no ntuj niam teb txiv qhib kiag txoj kev ntseeg los rau peb coj kiag tam sim no pib kiag mus. Ua li yuav hais kom nej nkag siab ces xyoo no yog xyoo ntuj niam teb txiv kom peb pab ti vav txoj hauj lwm kiag lawm os. Yav tas los lawm mas luag kom peb pwv peb xyaum thiab coj xwb os, thiab xyaum xwb os. Xyoo no mas luag thiaj kom sawv daws yuav tsum ua kiag lawm no na. Yog li ntawd, xyoo no lub ntuj thiaj li txawv txawv li no, peb thiaj tau niag nom txawv txawv li no rov qab los pib kiag tom hauv paus puag thaum 1700 uas lawv rov qab los qoo sua lub teb chaws Amelikas no na. Es nws thiaj li rov qab los coj qhov qub qub li ntawd, es nws thiaj li yuav los mus rov qab los mus huas ob peb lub teb chaws rov qab los mus zwm li ntawd li. Qhov niag qub qub puag thaum ub ntawd yog ntuj niam teb txiv lub keeb os, lawv ua no na. Lawv thiaj rov qab ua rau Russia tus nom Putin ntawd yuav los rov qab los muab lawv cov teb chaws los ua ke li puag thaum ub ntawd thiab. Ho tus nom Suav los nws rov qab los mus muab sab uas hiav txwv qab teb ntawd rov qab los mus li thaum ub lawv huas teb huas chaw li ntawd thiab no na. Mas lub keeb xyoo 25 no yog qhov ntawd rov qab los txog no na. Es xyoo no ces ntuj niam teb txiv yeej yuav tsum kom peb pib tus qauv laj txheej mus lawm yav tom ntej yog xyoo pib kiag no ces yog li ntawd peb thiaj li tawm los mus hais. Tiag tiag ces yog thob li ntawd los peb yeej yuav tsis xav tawm los hais qhia leej twg paub li thiab os. Mas yog li no ntxiv no mus yuav tham qhov no txuas ntxiv mus. Ua plig hu plig tsis muaj nphau vij sub vij sw. Hais li no ces cov laus nkag siab lawm tab sis cov hluas tsis nkag siab no ces keeb tiam ntuj niam teb txiv no peb hu plig ua plig no ces peb tsis muaj qhov niag phwj yuav muab txoj hlua los cheb nim no vij sub vij sw ntawd nphau vij sub vij sw mus rau nim no zaj zeg zaj qho mus rau hnub coog hli kawg mus rau nim no uas nim no tej ntawd na. Ok, tsis muaj qhov nphau vij nphau sw li ntawd lawm. Ntuj niam teb txiv qhov no qhov kev cai ntseeg no tshiab tshiab rov qab pib lub zero tuaj dawb huv na. Ces txawm hu plig los cia li pib kiag tus qauv txheej txheem twb tsis muaj qhov nphau vij nphau swv ntawd no. Kom cov luag ho nkag siab li no thiab. Hu plig ua plig tsis siv, hu plig ua plig siv tswm ciab paj ntoos dawb los hu xwb na. Tsis muaj siv qaib, tsis muaj siv npua, tsis muaj siv nyuj los hu plig lawm na. Keeb tiam tshiab no rov tom ntej, tsis muaj siv qaib, tsis muaj siv npua, tsis muaj siv nyuj, cov no yog cov Hmoob siv heev tshaj plaws. Muaj txoj kev txhaum na Hmoob sawv daws. Tus tsiaj ntawd nws yog tus tsiaj es peb siv tus tsiaj tus plig mus hu Hmoob tus plig los rau Hmoob no puas yog? Qhov no hais rau nej xav na, tsis yog thuam, hais rau sawv daws xav tias puas yog los yog txhaum na. Tus tsiaj ntawd tsis txawj hais lus, peb siv tus qaib tus plig mus coj Hmoob tus plig los yog tus neeg ntawd tus plig, los tus qaib tsis txawj hais lus, tus qaib coj Hmoob tus plig mus rau nram tus qaib lub cooj. Hmoob muab siv npua tus plig mus coj Hmoob los rau Hmoob no na, tus npua tsis txawj hais lus, tus npua coj Hmoob tus plig mus rau nram npua lub nkuaj lawm. Hmoob coj tus nyuj mus hu Hmoob tus plig los tus nyuj ntawd tsis txawj hais lus, nws coj Hmoob tus plig mus rau nram nkuaj nyuj lawm, los yog tus nyuj ntawd qus li qus nyob pog tom mab sua xwb mus rau tom mab sua lawm. Es peb yog neej tib neeg es peb siv tsiaj tus plig mus hu peb tus plig los rau peb no puas yog? Nws tsis yog, nws yuam kev lawm, nej xav na, yog ib qo kev txhaum loj li loj. Thaum tus tsiaj ntawd, peb siv tsiaj tus plig mus hu Hmoob tus plig los rau Hmoob ntawd, ces Hmoob tus plig nyob nrog tsiaj xwb ces Hmoob tus plig coj li tsiaj, coj li qaib, coj li tus npua, coj li tus nyuj. Es Hmoob yuav ua cas txawj sib hwm? Hmoob puas tau txog level hais tias yuav mus zaum luag hauv rooj hais luag hauv lus, vim Hmoob tseem coj tus qaib mus hu Hmoob tus plig los xwb, es Hmoob twb mus hu tsis tau Hmoob tus plig los rau Hmoob na. Ok, qhov no nej mam li xav na. Tus qaib ne, tus qaib nyob tod, kuv coj ib tug qaib tuaj pov rhees rau tus qaib ntawd ua li cas? Phaj zas los yog dhia kiag tua nplawm xwb lauj. Hmoob tus cwj pwm puas yog li ntawd na? Tus npua nyob tod, kuv coj ib tug npua txawv tom no tuaj tso plhuav tus npua no ces tav nkhaus cees yuav sib npuaj ntawd ntag lauj. Tus nyuj nyob ntawd, kuv coj ib tug nyuj tshiab tom no tuaj rau ntawd, ob tug nyuj ntawd qov qaws quam yuav los mus sib nraus ntag lauj. Es Hmoob tus cwj pwm puas zoo li ntawd mas? Hmoob siv cov tsiaj no hu Hmoob tus plig los, Hmoob tus plig nyob nrog tsiaj xwb os. Hmoob tus plig coj li cov qaib, cov npua, cov nyuj yuav npaj sib nraus xwb. Yog li no qhov no yog qhov yuam kev peb Hmoob sawv daws. Hais rau nej xav na, nej hais tias qhov siv cov tsiaj no hu plig yog qhov yog los nej ua nej na. Cov tsiaj no mus saum ub los cov tsiaj no yeej foob nej kawg nkaus os. Yog li no, txuas ntxiv mus, kev cai los ntseeg ntuj niam teb txiv tsis muaj nyuj dab npua tais dab roog tej no li lawm os. Ntxiv mus tham txog kev ua tshoob kos, tham nyob nyob kom nej tham txhom tau lub ntsiab thiab xwb os. Nyob lwm zaus ntev mus tom ntej mam los tham txog ib qho zuj zus, nim no kiag rau qhov ntawd xwb no na. Tam sim no tham lub ntsiab lus kom luv, kom nej txhom tau lub ntsiab ua ntej. Tshoob kos ntawm ntuj niam teb txiv mas tus tub tus ntxhais yuav tsum sib yeem no, tsis muaj quab yuam no. Lub sij hawm thaum nkawd sib yuav ntawd, es peb yuav tsis tau cia li los muab nkawd nim no ua, cia li muab coj los mus hu plig khi tes kiag, yeem tsis yeem los cia li hais tias yuav lawm ces yog yus poj yus sev ces hu plig khi tes kiag, tsis ua li ntawd. peb yeej tau hu mus noog hais tias peb tus ntxhais ne puas yog yeem yuav lawv tus tub tiag tiag no na. Yog peb tus ntxhais yeem lawm los cia li, yog tias nws tsis yeem es tus tub cia li quab yuam nws yuav xwb los peb yeej hais tias kom rov qab los tsev no xwb os. Tsis muaj txhaum tsis muaj vij sub vij sw na. Tus ntxhais rov qab los tsis muaj vij sub vij sw es yuav los tsis tau lawm os. Nws tsis muaj li qhov peb nyob niam txiv poj yawm es tus ntxhais muaj vij sub vij sw es los tom no ces yuav puas dab qhuas es yuav los tsis tau, tsis muaj qhov ntawd na. Yog quab yuam xwb ces peb hais ces kom tus tub rov qab tso peb tus ntxhais los tsev li qub xwb os. Cia li los nkag hauv tsev xwb, keeg tiam dawb huv tsis muaj vij sub vij sw na. Ho tus tub yuav mus los yeej tsis muaj qhov lwm qaib lwm vij sub vij sw ntawd li thiab no na. Cia li coj mus txog ces mus khuj qhia rau ntuj niam tej txiv hais tias kuv coj tus no yuav los ua kuv poj kuv sev lawm, ntuj niam tej txiv thov koj foom koob hmoov rau wb ob niam txiv kom muaj lub neej zoo lawm tom ntej no xwb os. Tsuas los hais ntuj niam tej txiv li no xwb na. Ntxiv mus, kev ua tshoob kos tsis pub muaj cob plaub tsawm ntug. Ua tshoob kos keeg tiam ntuj niam tej txiv no tsis muaj cob plaub tsawm ntug na. Yog tog niam txiv tod tsis zoo txaus siab, tog niam txiv tom no tsis txaus siab ces lawv xwb os. Qhov cob plaub tsawm ntug txog kev tshoob kev kos no nej nkag siab qhov hais tias thaum ub mas nej niam yuav peb tus neeg no mus mas nej tsis hlub li no li no, thaum ub mas nej ua txhaum li no mas nej yuav tsum tau kho peb npaum no tej no tsis muaj na. Ntxiv mus, ua tshoob kos tsis pub muaj them nqi mis nqi hno. Peb tshoob kos nyob rau ntuj niam tej txiv no peb ua tshoob kos tsis muaj them nqi mis nqi hno na. Tiam sis peb tseem tshuav cov hais tias tseem coj niam txiv poj yawm es tseem them nqi mis nqi hno ntawd yog peb tuaj yuav raug, peb cov tub tuaj yuav raug nej los peb yeej tsis nyom li os, peb yeej tsis theev tsis nyom li na. Peb tseem tuaj yuav tau nej cov ntxhais tias master doctor los peb yeej tsis theev tsis nyom li os. Peb yeej ua raws tog niam txiv nim no tseem coj kev cai poj yawm ntawd os. Ntxiv mus, ob tog niam txiv yuav tsum los nqis peev ua rooj tshoob rooj kos no na. Tsis muaj sau nqi mis nqi hno lawm, ob tog niam txiv ntawd na, tog niam txiv tog tub thiab tog niam txiv tog ntxhais nkawd los mus sib koom ua rooj tshoob ntawd na. Nws muaj mus li no lawm xwb. Rooj tshoob yog tshoob haiv no, tshoob kos rau ntuj niam tej txiv keeg tiam no yog tshoob haiv na, tsis yog Hmoob thiaj ua tau nkaus xwb na, lwm haiv neeg ua tau tag nrho na. Ntxiv mus tham txog kev nruam sim ntawd nyob nyob rau sawv daws tau nkag siab thiab kom txhom tau lub ntsiab. Tsis hais txog xeem ub xeem no, koj dab kuv qhua. Thaum muaj ib tug nruam sim los txog ntawd lawm, nws tsis muaj hais tias koj mas yog xeem no mas koj cov dab qhuas mas yog li no, tus tod mas nws yog xeem tod mas tus tod cov dab qhuas mas yog li ntawd no na. Nws tsis muaj hais txog qhov ntawd li los. Ua kev cai paus nto ntsis raws ntuj niam tej txiv txoj cai xwb os. Yog kev cai haiv lawm no na. Kev cai pam tuag yog kev cai haiv lawm os. Nws tsis yog rau Hmoob nkaus thiaj ua tau xwb os. Tsis yog ua tau rau Hmoob nkaus xwb, ua tau rau lwm haiv neeg tag nrho lawm na. Coj tus plig mus rau tus tswv tsim plig, coj lub cev mus cob rau tus tswv tsim lub cev. Li no lawm xwb na. Nws tsis ciaj hoob txog hais tias nim yog koj cov mas nim dab qhuas li tod mas tau ua li no, tus pem mas nim dab qhuas ua li no mas li pem xwb na. Coj tus plig ntawd mus rau tus tswv uas tsim tus plig, cob rau tus tswv ntawd xwb na. Coj lub cev nqaij daim tawv rau tus tswv uas tsim cev nqaij daim tawv no xwb no na. Yooj yim li no xwb tiag, tsis muaj qhov mus ciaj txog koj pab kuv pawg es koj niam yog tus tshwm tshav los tus ua li no es mus li tod lawm na, tsis muaj mus txog tej no lawm na. Ua ncaj qha rau tus Tswv xwb os. Tsis muaj tus qaib coj kev no na, ok. Tsis siv tus qaib coj kev, peb yog neeg tib neeg cas tseem siv tus qaib coj tus plig ntawd kev, twb tus qaib twb tsis txawj hais lus na. Es peb siv tias kom luag qaib qua yus qaib teb, yus qaib qua luag qaib teb, peb siv cov lus no xwb na. Es yuav ua cas yog peb tsoom Hmoob sawv daws? Nej mam nrog xav na, keeb tias tshiab ntuj niam teb txiv no peb tsis siv tus qaib coj kev lawm no na, yog kev txhaum thiab os. Ok, tsis muaj tus nees ntoo no na. Yog hais tias cov nyob rau cov yaj sab es tseem txom nyem li puag thaum ub peb nyob yaj sab es tsis tau muaj nim no lub tsev laus ntawd no ces siv tau na, siv tus nees ntoo tab sis tsis txhob siv tus npua los tsa tus nees ntawd kom ciaj sia lawm os. Tham li no mas tej zaum cov hluas tsis nkag siab na. Tus ntoo kwv tuag ntawd tsis txhob siv tus npua los tsa tus nees ntawd kom ciaj sia rau sab nruab yeeb no na, yog ib qho kev txhaum no na. Ok, kev txhaum li cas mas piav ntsis tom ntej no kom nej txhom tau lub ntsiab thiab os. Qhov kev txhaum hais tias nej tus ntoo kwv tuag ntawd na, nej siv tus npua los tsa tus nees ntawd ciaj sia rau sab nruab yeeb lawm. Thaum nej muab tus tuag ntawd coj mus sam sab tag, nej muab tus ntoo ntawd txiav ua, nej tias ntev ces peb ya luv ob ya no ces nej muab tus nees ntawd txiav kiag pov tseg rau ntawd na. Tiam sis nej puas paub hais tias nej txiav tau saum yaj ceeb no lawm mas, nej muab tus nees ntawd txiav dam ob peb ya lawm los mas, tiam sis sab nruab yeeb nej tua tsis tau tus nyob sab nruab yeeb os. Tom qab thaum ib ob xyoos ntawd xwb ces tus nees sab nruab yeeb ntawd rov qab los tom nej na. Thaum ntawd tus txiv neeb hu tus ntawd hu tias cua no na. Thaum no nej muaj mob muaj nkeeg tsis zoo, tus txiv neeb tuaj saib ces hais tias nej muaj cua, yog tus nees ntawd los tos nej ntag os. Ok, thaum no nej tsis ua los nej tsis tau zoo nyob, nej yuav ua thaj neeb os. Tam sim no ces lawv yuav kim lawm, 12 24 lawv tsis yuav na, 36 lawv tsis yuav na, lawv yuav 48 los, 48 ces yog 5000 lawm na. Ok, nyias ua nyias ris os no na. Peb los rau ntuj niam teb txiv tsis muaj tus nees no lawm. Nej cov nyob yaj sab nej tseem siv los nej txhob siv tus npua los tsa tus nees ntawd kom ciaj sia lawm os. Yog tus ntoo kwv tuag lawm xwb, nws tsis yog nees lawm na. Es thiaj tsis muaj teeb meem rau nej os. Yog nej leej twg ntsib raug teeb meem uas muaj cua es yuav poob plaub tsib txhiab los mus xa es kom txiv neeb los xa nej tus cua, Vaj los Tuam muaj tus theej xeem daws tau na, tiam sis peb Hmoob twb tsis tau kam ntseeg na. Cia nej mam li poob nyiaj os, nej mam kawm tau os na. Ok, ntxiv mus. Tsis ntawg tsiaj rau tus tuag cab mus lawm na. Ok, kev cai ntseeg ntuj niam teb txiv no tsis siv tsiaj los ntawg rau tus neeg ntawd los muaj kev txhaum na. Cov nyuj ntau ntau uas nej tua rau tus neeg ntawd, nej muab ntawg rau nws, nws cab mus ntawd na, mus txog pem ub cov tsiaj ntawd tsis txaus siab, foob nej kawg nkaus na. Ok, kev cai ntuj niam teb txiv tsis muaj tua nyuj ntawg rau tus tuag ntawd cab mus lawm os. Nej tua zoo zoo los ua pluas noj pluas haus, ua zaub noj rau ib tsoom tuaj saib dab saib qhua ntawd tau mas, txhob muab ntawg rau tus tuag ntawd cab mus lawm os. Los yog nej cia li mus order me ntsis khoom tom restaurant los ua noj los rau sawv daws noj xwb los tau lawm os. Nyob ntawm seb nej ua lub plag lub xau ntawd loj npaum cas ntev npaum cas os, ces nim no qhov noj qhov haus ntawd yus tsis ua los yus muaj kev neej kev tsav coob coob ces tuaj ces yus yuav tau mus nrhiav noj nrhiav haus rau lawv na, qhov noj qhov haus tsis txhaum os, tab sis txhob muab ntawg rau tus tuag ntawd os. Qhov peb kev cai ntuj niam teb txiv no ces peb tsuas muaj tib pluas mov tu moo nkaus xwb os. Yog ua sai sai ces nim no siv ib qho me me xwb los tau os na, kom muaj ib qho ua kev cai xwb los tau os no na. Kev cai ntuj niam teb txiv muaj quaj xwb na, tsis pub nyiav lawm os peb tsoom Hmoob sawv daws. Peb quaj thiab nyiav los tau ntau txhiab xyoo npaum no lawm, ntuj niam teb txiv hais tias txaus lawm, txaus lawm. Cia tus tuag ntawd pw zoo pem sawv daws los saib es quaj me ntsis so so kua muag xwb, es yuav li ntawd lawm xwb os Hmoob. Hais li no tsis tau txhais tias peb tsis hlub, peb hlub kawg, tiam sis ua neej nyob ces yeej muaj qhov yug thiab muaj qhov ncaim rov qab li ntawd, es txhua txhua tus yeej dhia tsis dhau. Es peb kuj tso rau ntuj niam teb txiv hlub thiab los as Hmoob. Ntuj niam teb txiv yog tus muab txoj sia rau peb neej tib neeg no, ntuj niam teb txiv yog tus hlub tshaj. Es peb yuav tsum muab tso rau ntuj niam teb txiv xwb es peb txhob hlub peb tus kheej tas tas es quaj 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 es vau hlo sawv tsis tau. Es peb yuav tsum tso tias ntuj niam teb txiv, hnub no kuv niam los mus lawm, los nrog koj nyob lawm, thov koj coj kuv niam mus tau zoo na, cog qhia txhais ua no xwb los as. Es tso rau ntuj niam teb txiv hlub xwb los as, hlub ib txhia thiab los as na. Es peb cia peb hlub nkaus nkaus xwb es peb tsis pom ntuj niam teb txiv li. Peb tsoom Hmoob sawv daws, ntuj niam teb txiv nrog peb hlub thiab mas Hmoob. Tsis muaj qeej nruas. Peb kev ntseeg ntuj niam teb txiv peb tsis siv qeej nruas na. Keeb tiam no ntuj niam teb txiv tias txaus lawm. Ntuj niam teb txiv muab cov lus qeej thiab lus nruas tshem tag lawm na. Nej tsis ntseeg los nej tseem nyiam los nej ua nej os. Cov lus qeej lus nruas hais tias wb mawb wb mawb es lub nruas hais tias yog kawg, koj hais yog kawg, koj hais yog kawg na. Cov lus no na, ntuj niam teb txiv muab tshem tag lawm na. Yog li no, peb txhob siv qeej siv nruas lawm no. Es nej pheej tseem siv qeej siv nruas es nej pheej tseem nyiam los siv qeej siv nruas na, ua vij sub vij sw rau nej na. Thaum tus nruam sim ntawd dhau lawm ces nej ua neeb los lauj, los nplawm suab quag suab nyiag lauj ne, suab qeej suab nruas lauj ne. Es ntuj niam teb txiv tias peb hlub nej dhau lawm es cia keeb tiam dawb huv no los rau nej na, es kom txhob muaj tej ntawd los aiv nej lawm na, es nej tseem ntshaw es nej tseem quaj tseem nyiav tseem tshuab qeej ntaus nruas, tab sis thaum ua tas mas ho mus hu neeb tuaj nphau lauj, nphau suab qeej suab nruas lauj, suab quag suab nyiag lauj. Es puas yog na Hmoob? Yog li no, ntuj niam teb txiv ua qhov zoo rau nej xwb no, tiam sis xyov nej puas pom nej puas kam lees a. Kev cai ntuj niam teb txiv no tsis poob nyiaj ntau na. Ok, nej xej tau nyiaj nej tsis poob nyiaj ntau. Yus niam yus txiv twb tuag rau ntawd, dab tsi los yuav tau tawm thiaj li ua tau tej niam tej txiv lub plag lub xau, nyiaj txiag poob ntau. Tiam sis los rau qhov no, nyob ntawm nej ua ntev los ua luv xwb na. Qhov sij hawm uas sai tshaj plaws luv ces yog 2 xuab moos mus rov saud na. 2 xuab moos los tau, 4 xuab moos, 6 xuab moos, ua ib tav su los tau, ua ib hnub los tau. Cov uas nim no ntees loj loj uas tus neeg ntawd muaj muaj koob nro npe es muaj kev neej kev tsav coob coob dav dav na ua ob hnub ces tau lawm na. Ces nej tsis poob nyiaj ntau os ib tsoom Hmoob sawv daws. Tsis paub hais tias nej puas nim no uas nyiam los tsis nyiam thiab. Ces hnub no kuv tham los xaus tso tseg li no, nyob nyob rau sawv daws kom nkag siab thiab txhom tau lub ntsiab li no. Es nej sawv daws hnov lawm, cia siab hais tias nej sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Es nej ho nyiam txog tuaj mloog txog, nthuav txog txoj kev cai ntuj niam teb txiv tshiab tshiab los rau peb no, kom nej ho xav hnov thiab no los ho pab share rau lwm tus thiab, es kom lwm tus ho nrog hnov thiab na. Es kawg no thov kom nej sawv daws ntsib kev noj qab nyob zoo na, peb mam sib ntsib dua.